peteĩ ndéve g̃uarã. Che réra arandu ha añe'ẽse guaraníme. Ha nde? Mba'éichapa reime? Avy'a rotopávo. Ko árape aime ñande aeropuerto Silvio Pettirossi-pe. Emombe'umi, ¿Qué se te viene a la mente al ver un aeropuerto? Oĩ porã, ko'ápe heta tapicha omomaiteipaha hogaygua ha iñangirũ. Maitei paha he'ise despedida. Ha upéva jahecháta ko árape. Oĩmapa? Guaraníme ikatu ja'e jajohecha peve. Ejapysaka ha rejey. Jajohecha peve. Ikatu avei ja'e jajotopáta. Ejapysaka ha rejey. Jajotopáta. Ndevaleterei. Ejapo peteĩ video umi juguetes rehayhuvéva ndive. Eiporavo mokõi ha ejapo peteĩ ñemongeta. Peteĩ og̃uahẽva aeropuerto-pe, pépe omomaitei iñangirũ térã hogayguápe ha upéi omomaitei paha chupe. Perahauka oréve pende video ko número de celular-pe. Oĩmapa? Roha'arõta ne mba'éva.